بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, бичулев чиясулъги, гьединго бичун босулев чиясулъги рукӀине кколел шартӀазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, шартӀлъулин абун, гъоб бичулев чиясги, гьединго бичун босулев чиясги абизе кколеб рагӀи жиб букӀине, гьоркьоб халатаб заманги гьечӀого, халатаб вуцӀцӀун чӀейги гьоркьобе ккечӀогун. Амма дагьаб вуцӀцӀун чӀеялъ зарал гьабуларин абун нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана кигӀан дагьаб бугониги, батӀияб, ай бича-хисиялда жанибе кколареб батӀияб рагӀиги гьоркьобе ккезе бегьуларин абун, бичулев чиясги, бичун босулев чиясги абизе кколеб рагӀиялда гьоркьобе. Гьединго нехеца цӀалана шартӀ бугин абун, гьагъаб кӀиябго рагӀи цоцазда рекъараб букӀине, ай бичун босулев чиясулги, бичулев чиясулги рагӀи магӀнаялъул рахъалъан цоцазда рекъараб букӀине кколин абун, рагӀиялъул рахъалъан букӀинчӀонаниги. Гьединго нехеца цӀалана бича-хиси гьабулаго гьеб букӀине кколин абун, цо жоялда хурхинеги гьабичӀогун, дир эмен хвананани, дица дуе гьаб бичанайин абун, гьединан бичанани, гьеб бича-хиси бегьуларин абун. Гьединго заман цӀанги жо бичизе бегьуларин абун, дица дуе гьаб бичана моцӀалъин абун гьединан бичанани, гьединан бича-хиси бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана бичулев чиясулъги, гьединго бичун босулев чиясулъги шартӀлъулин абун балугъалде вахарав гӀакъилав вукӀин, цинги бегьуларин абун гьитӀинав васасулгун букӀа, гьитӀинав васас букӀа бича-хиси гьабизе, гьединго жундуца ккурав чиясулги бича-хиси бегьуларин абун, гьединго жинда щибниги хӀакъ гьечӀогун хӀал гьабурав чиясулги бича-хиси бегьуларин абун. Гьединго бичун босулев чи вугонани, гъо бичун босулев чияс бусурманав лагъ вичун босулев вугонани, ислам букӀинеги шартӀ бугин абун. Гьединго гъов лагъ жив вугонани, исламги босун цӀидаса кафурлъарав, гьев лагъ вичун восизеги ислам букӀине кколин абун, гъов вичун восулев чиясулъ мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон. Амма Равдат абулеб тӀехьалда жанибги, гьелъул аслуялда жанибги бугин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана, гъов кафурлъарав лагъ бусурманавги вукӀун, гьев вичизе бегьулин абун кафурав чиясе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولتملك شيء من مصحف، يعني ما كتب فيه قرآن». Гьединго шартӀ буго бичун босулев чиясулъ букӀине ислам, ислам букӀине ккола, гъо бичун босулев чияс босулеб бугонани Къуръаналдасан щиб букӀаниги жо, ай жиндие бокьараб жо бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Къуръан жинда хъвараб гьеб жо бичун босулеб бугонани, гьагъаб бичун босулев чиясулъ шартӀ буго ислам босарав вукӀин гъов. ولو آية وإن أثبتت لغير الدراسة كما قاله شيخنا. Гьединго ислам босарав вукӀине ккола, гъоб Къуръаналъул цо аят бугонанигицин гьагъаб хъвараб жо, гьагъаб цо аят бугонанигицин гъос бичун босула, гьеб мехалъгицин гъов бусурман вукӀине кколила бичун босулев чи. Гъоб аят жиб чӀезабун бугонанигицин дарс кьезе гореб цогидаб жоялъе. Гьединан бугонанигицин гъоб босулев чи ислам босарав вукӀине ккола, гьединан абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. ويشترط أيضا عدم حرابة من يشتري آلة حرب. Гьединго шартӀ буго, бичун босулев чи вугонани жинца рагъул алат бичун босулев. Рагъул алат бичун босулев чи вугонани, гьев вукӀине бегьуларо данде рагъ балев чихун, данде вагъулев чихун гъов вукӀине бегьуларо. Ай данде вагъулев кафурчи мисалалъе босун вукӀине бегьуларо гъоб рагъул алат бичун босулев чи. كسيف ورمح ونشاب وترس ودرع وخيل بخلاف غير آلة الحرب ولو مما تأتى منه كالحديد إذ لا يتعين جعله عدة حرب. Гъоб алаталъе мисалги бачунеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, хвалченалда рехьонила. Хвалчен бусурманчияс бичула бугонани, гъо бичун босулев чи вукӀине бегьуларо данде вагъулев кафурчихун. Гьединго хечалда рехьон, копьёялда рехьон, гьеб копьё бичун босулев чи данде вагъулев кафурчи вукӀине бегьуларо, вугонани досиги бичизе бегьуларила. Гьединго гъов чӀорбутӀахьул чӀорал ругонани ричула бусурманчияс, данде вагъулев кафурчи вугонани бичун босулев, гьеб мехалъги бичизе бегьуларила. Гьединго рагъул щит букӀуна. Гьеб щит бичун босулев чи данде вагъулев кафурчи вугонани, гьесиеги гьеб бичизе бегьуларила. Гьединго къолден абун тӀад ретӀунеб ретӀел букӀуна, защита хӀисабалда жиб ретӀунеб. Гьеб ретӀел бичун босулев чи данде вагъулев кафурчи вугонани, гьесиеги гьеб бичизе бегьуларила. Гьединго рагъуе ругьун гьабураб чу бугонани, гьебги гъосие бичизе бегьуларила. Амма рагъул алат гуреб цогидаб алатин абунани, гьеб данде вагъулев кафурчиясе бичизе бегьулила. Гьеб рагъул алат гуреб цогидаб жолдасан лъугьунеб бугонанигицин, гъоб рагъул алат лъугьунеб бугонанигицин гъолдасан, гьеб бичизе бегьунгутӀи гьечӀила. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъоса ракӀалда тӀад бергьанани, дов данде вагъулев кафурчияс гъос гъоб рагъул алатлъун гьабулеб букӀин, гьеб мехалъ хӀарамаб бугила гъоб бичизе гъосие. Гьединан маххалда рехьон, маххалдасан рагъул алат гьабизе рес бугебхидал, всё равноги гъосие гъоб бичизе бегьулела, бичулев чиясул ракӀал тӀад бергьинчӀебгӀан заманаялъ гъов данде вагъулев кафурчияс гъоб маххалдасан рагъул алат гьабулеб букӀин, ракӀал тӀад бергьанани хӀарамаб бугила. Щай гъоб рагъул алат гуреб цогидаб жо бичизе бегьулебин абунани данде вагъулев кафурчиясе, щайгурелъул, гьелдасан тӀахьуларила гъос гъоб рагъул алат гъолдасан гьабулеб букӀин, гъолъ тӀад гьабуларила. Гьелъие гӀоло рагъул алат гуреб цогидаб жо кафурчиясе данде вагъулев бичизе бегьулела. ويصح بيعها لذمي أي في دارنا. Гьанже нехер улка ракьалда нихьун ракълида вугев кафурчи вугонани, гьев нихьун ракълида вугев кафурчиясе гьагъаб рагъул алат бичизе бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وشرط في معقود عليه مثمنا كان أو ثمنا ملك له أي للعاقد عليه. Гьанже гъоб бичун босулеб тавар букӀа, яги таваралъул кьолеб гӀарац букӀа, гьеле гьелъул шартӀ буго, гьеб жиб букӀине тавар букӀа, гъоб гӀарац букӀа, гӀакъд гьабулев чиясе бетӀергьанаблъун букӀине ккола гъоб, гъос гъолда тӀад бетӀергьанлъи гьабулеб букӀине ккола, бичун босулев чи вукӀа гъов, бичулев чи вукӀа, гъос бичулеб тавар букӀа, тавар бичун босулеб гӀарац букӀа, гьеле гьеб таварги гьеб гӀарацги бичулаго шартӀ буго, бичун босулев чиясулги бичулев чиясулги гъолда тӀад бетӀергьанлъи букӀин. Гъо бетӀергьанаб жо букӀине кколила доб. فلا يصح بيع فضولي. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, фудулиясул бича-хиси бегьуларила, гьев вуго, жиндица бичулеб жо букӀа, бичун босулеб гӀарац букӀа, жиндир бетӀергьанаб гуреб, гьеле гьединав чиясул бича-хиси бегьуларила. ويصح بيع مال غيره ظاهرا إن بان بعد البيع أنه له. Гьединго бичизе бегьулела жив горесул боцӀи загьиралда. Загьиралда дир горесул боцӀи дица бичизе бегьулела кида гъоб, Дие баянхьананани дица бичун хадусан гъо боцӀи дун гуресул, гъо боцӀи дир букӀин. Дир букӀин бичун хадусан баянхьананани, гьагъа боцӀи дир букӀин, гьемахалъ гъо бичизе бевулел. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: كأن باع مال مورثه ظانا حياته فبان ميتا حينئذ. Дица бичана, мисалалъе босун, дица жиндир ирс босулев, ай наследство босулев чиясул боцӀи. Дица гъо бичана, дида ракӀалдаги ккун, гьагъав дица жиндир ирс босулев чи чӀаго вугин абун, ракӀалдаги ккун дица гъо бичана, ракӀал тӀадги берун. Цинги гъо бичулеб хӀалалъ, бичулеб заманалъ дица гъо жиндир ирс босулев чиясул боцӀи, дир инсул мисалалъе босун. Гьагъа боцӀи дица бичулеб заманалъ дие баянхьана гьагъав дица ирс босулев чи хун вукӀин, гьемахалъ дие щолеб хидал доб. Гьединан баянхьананани, гьагъа бичулеб заманаялъ дов дир ирс босулев чи хун вукӀин, гьемахалъ гъоб бичизе бевулела. لتبين أنه ملكه ولا أثر لظن خطأ بان صحته. Щай гъоб гъодинан бичизе бевулебин абунани, дида ракӀалдаги ккун, ракӀал тӀадги бергьун, дир ирс босулев чи чӀаго вугин абун гъосул боцӀи, цинги гъо бичулеб мехалъ дие баянхьанани, гъов дир ирс босулев чи хун вукӀин, щайгурелъейила, дие баянхьулеб букӀиналъе гӀолойила гъоб дица бичараб боцӀи дир бетӀергьанаб жо букӀин, заралги гьабуларила, асар гьабуларила, мекъса ккараб, ракӀал тӀад бергьараб жоялъ, цинги жиб баянхьараб битӀараб букӀин. Дир ракӀал тӀад бергьараб жо мекъса букӀин баянхьана дица гъо боцӀи бичулеб мехалъ, дица гъо бичула букӀана дида ракӀал тӀадги бергьун, дица ирс босулев чи, гьагъав чӀаго вугин абун, баянхьана дие гъо бичулеб мехалъ, гъо хун вукӀин. Дир ракӀал тӀад ккараб жо мекъса букӀин баянхьана. Мекъса букӀин баянхьана. Гъос гъо боцӀи бичизе бегьи, гъо бичулеб мехалъ гъосие баянхьиялдалъун, гъосда гъоб ракӀал ккараб жо мекъса букӀин баянхьана, гъосие гъоб бичулеб мехалъ жинца гъоб бичизе бегьулеб букӀиналдалъун. Гьелъ зарал гьабуларел. لأن الاعتبار في العقود بما في نفس الأمر لا بما في ظن المكلف. Щай гъоб зарал гьабуларебин абунани, ракӀал тӀад ккараб ошибкаялъ щай зарал гьабуларебин абунани, щайгурелъейила, хал гьабулеб жо бугила шаргӀалда, гӀакъд гьабулаго, бухьен гьабулаго цогидав чиясдехун, бича-хиси букӀа гъоб, цогидаб жо букӀа. Гьелъул хал гьабулеб жо бугила, на самом деле гъоб иш кин бугебали. На самом деле гъоб иш букӀана, гъоб боцӀи дун бетӀергьанаб жолъун, дида ракӀал тӀад берун букӀана, дир ирс босулев чи чӀаго вугин абун. Цинги дир ракӀалде ккараб жо мекъса букӀин баянхьана, дица гъо бичулеб мехалъ гъо хун вукӀиналдалъун. ШаргӀалъ хал гьабулела, цогидасдехун бухьен гьабулаго, на самом деле гъоб иш кин бугебали хал гьабулел. Гъоб иш хӀакъикъаталда бегьулеб куцалда букӀана дица гъоб боцӀи бичулеб мехалъ, гъов ирс дица босулев чи хун вукӀин баянхьиялдалъун. Амма цогидав чиясдехун бухьен гьабулаго, бича-хиси букӀа гъоб, цогидаб жо букӀа, гьелъул хал гьабуларила, балугъалде вахарав гӀакъилав чиясул ракӀал тӀад бергьараб жо хал гьабуларил. На самом деле иш кин бугебали доб хал гьабулила, гъосул ракӀал тӀад бергьараб жо хал гьабуларил. Эхиялъул, дица дир ирс босулев чи чӀаго вугин абун, ракӀалде ккун гъосул боцӀи бичанани, хадуб бичулеб заманаялъ гъо хун вукӀин баянхьани, гъо бича-хиси бевулила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьел шартӀал тӀуразе гьаризе, бича-хиси гьабулеб мехалъ Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.